All the students, they have to obey the advices given by the teachers, parents, and the elders. And what the teachers teaches our students, they have to accept it. Je teacher rok phwrwngmani school o chini cherairok kha kuar bai lamsogwi mananai, kha kuar bai yachagwi mananai. Omono paithak. Chini teacher je phwrwngmani no, oro jara chwrai kaham kaham tongnairok, chwng sai mano borok, they are the future of our society, they are the future of our nation. Belai kheno kirima swngsa tabok jug phai tongkha chini chwrai khonairok. Yapri hamya rogo himmani nugwi tongo, specially chini Tiprasa rok, chini amchaigo kwbangma kami kamigo drugs bai je addiction wng tongmani, specially students rokni bisingo no nukjak tongo kwbangma jagano. Bono se ang kirio, mamlai se kirimani khe abo se. Joto norok parents rok jani jani hope, jani jani imang tobogwi phailaijago. Ani bwsano salsa doctor, engineer, hai khe ba IAS officer, IPS officer, ba TCS officer, ba TPS officer swnamna bagwino jotto parents rokni khao kaisa kaisa imang tongo. A imang no success khainani belai, belai kheno kothin, belai kheno selero. Kosto wngkha, bophoro porikha painai, bophoro ba pora painai, chwngbo student life o je swrwng phaimani, je bugwi phaimani, a kokno ma sao. Aphoro belai kheno education kwkha hai ma tongo. Phiyaba jokhon o education je poregwi je bwthai mamani phol, o phol belai kheno kwtwi. Tabuk chwng kwtwi chaima tongo. Omo haino chini chwrairokno phwrwng tubugani, phwrwngwi je kuchuk tisai tlangani belai kheno tough. Chini jamana rogo to tei sa silap kwrwi. Chini slai je okra tongnairokni jamanago teibo hai si. Omo hai proper school kwrwi. Government school o koyekta school o chwng thangwi ma porijao. Tabok omo hai khe je chini kwbangma private school, kami kami go songsajak kha residential model school. Omo phaimani yagulo chini chwrairokni je quality education chwng mangwi tongo. Chini jora rogo chwng je mansak buma bupha poredi, soida kwlai khe chwng poregwi, kok nagwi, parents rokni kok nagwi poregwi tini aswk jora wngwi mankha. Phiyaba tabok le school thangnai hinkhe chwng gari karogwi, scooty karogwi, bike karogwi school o toi phaikhe chwng. Buma bupha bo je school suti yao ya sai mwrwgwi tlang thango. Bomo hai jamana phai sok phaikha. Education tabok belai kheno kwlai agini slai. Age belai kheno kothin. Chini sai okra rok teibo sai maga hai si. Parago master, private poregani master si kwrwi borokni. Teacher si kwrwi. Aphoro lekha pora kwrwng khe si kwrwi kamigo hai si. Phiyaba tabok le private porisini hoibo master kwbangma. School o bo teachers rok, private school o specially teachers rok joto no highly qualified teachers rok. School o no borok no motamuti joto no pori roi roi rohou. Just students rok kaham khe bwkha bai accept khai na khang kheno tuition poriga nangya. Age chwng notes rojaya school o, notes ni bagwi alada rang rogwi ma poreo. Phiyaba tabok private school o note rojago. Note no porjonto copy, copy check khai rohojak phite bisa thik de tong, thik kwrwi hi. Education belai khe tabukni jamana o onek kwlai wngkha hai se. Age ba chwng sudu mukhosto khaikhe, by heart khaikhe. Phiyaba tabok le mobile khulo khe ba answer mago. Mobile o twma toknai English bai tok di, Hindi bai tok di, phaikhe jotono phuluk phuluk. Education belai kheno easier than previous past. Age rokni sai onek education tabuk easy wngkha. Tabuk sudu sakthargwi poregani jora si. Jotono jani jani imang tongo parents rok. Oh, ani chwrai School o rank mankha khe bwswk khusi wng. Salsa o jagani bo kokte kokte tamo class 8 jora. Salsa kokloi thangwi poregwi. Oro school ni chwrai kwbangma doctor wngnai, engineer wngnai, kwbangma TCS officer wngnai, even IAS officer bo wngnai. Kwbangma hai private school kwcham kwcham rokni chwrairok tabok TCS officer burung burung. Je jaga thang tabok chini Tiprasa rok kwbangma SDM tongo, BDO tongo, IAS officer tabok chini DMC. Borom gwnang chini Torit Chakma, direct IAS. Omo hai chwngbo salsa chini amchaini chwrairokno chwng ma swnanai. Imang tongna nangnai. Chini chwrairokni bo imang tongna nangnai. Tobe ang specially parents rokni uddeshe kisa kok sa musugo. Chini chwrairokno time to time chwng duty ma khainai. School o roi rohorkha, tuition o roi rohorkha, ani chwrai thik mote thangwi porwi tongo de, porwi tongya de ang check khailiya. Timely bo thangwi poregwi nogo timely sokphai de sokphaiya, abo bo ang check khailiya. A chwrai biyang thangwi bui bai drugs o kubulgwi thangwi yoi tongkha sa siba. Omo hai khe kwbangma chwrai buma bupha kaham khe take care khaimani bagwi chini chwrairok onek deramung deragwi tong hai se. Belai khe kiri swngsa duniya phai tongkha. Buile lekha porini bagwi se rang puisa khoros khaigo. Chwngle o drugs addicted borokno thik khai tobogani bagwi se drugs rehabilitation center rogo rohoi ma tongo. Maso si rang 7000, 10,000, pa mwthangwi sudu jib narwknani bagwi se. Pore rogwi borok mwnwiso khaigwi tlangani bagwi se bui rang spend khaigo, rang khorcha khaigo. Bo si o drugs chajak borokno thikana khaini bagwi se kami kami go. Buma bupharok pal malaiya tabok. Haini bagwi ni kirigo. Buini yang khnama hai o amchai tang thung. Ani ang to Teliamura ni borok. Teliamura Mohorpara ganar to daily ang soina soina thangkhe 10 jon, 12 jon lama ganaro thong nuk tongo ang. Ang waini waitham police bai sagwi check khairokha. Nije si, nijeni life si risk. Jerokhe bwhwi bwsano se sunai. Datwi pha se kasujaknai lamago. Ang waini waitham chesta khainai ha. Somaj bachaya khe bono chwng kasui narwk maya. O drugs belai kheno kirima swngsa haini bagwi ang belai khe kirijagwi tini o omo hai je young generation chwrairokni bisingo omo hai haya solomung solomani nugwi tongmani bagwi se o kirima swngsa message no tini oro sujuk mamani bagwi ang ma sajak. Belai khe kirima swngsa. Hwnkhe chwng paithago belai kheno hambai maya phanai, karon omo hai khe je initiative Baba Goria Mission bai twi duljak kwbangma chini amchaigo, specially Jamatia hoda bai twi duljak. Belai khe chwng kwpal kaha. Kwbangma dophago no omo hai khe jodi initiative nakha hwnkhe, swrwnglai kha hwnkhe, jani jani ideas no jodi share khai kha hwnkhe, kwbangma chini je 19-20 dopha Tiprasa rok ta kwlwkjak kuchuk kai thangnai salsa. Haini bagwi specially chini Jamatia.